sige. Okay, sige po. Pamintuking Diyos, isiwala namin iramdam ka. Asawang ulirang dalang kawagis, ating buong ulirang dalang kapanis. O patunan sa Monica, pinapit mo pwedeng pinagsala, kasalan ka Ginubos yan mawari po, ring labi ko. Banikas ningas buko yung kapurian keka. Mirapan na kapong samaw kako, ginuko. Piraplan mo kaming saupan, Gino. Kapanisyan, itamangan po, ginukong Heso Kristo, Diyos sampung taong tuto, ipanglinlang mga timbus kako. Uli kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinda keka, at ulining palsintanda kang lakwas, king sablang nano, pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko keka, o langanggang kayapan. Nino o ngeme natiling mamuri keka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena ko miyuman mikasala. Lain kong isakwiling sablang makayuli, king ganap akapiya dyan, ingeganaganang sala ko. Manali kong masakit, ginuko, king alanganggang pakalulo mo. King uli na mo naman, ning maulagan ng bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. Aning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo. Mangganay tang grasyang ikabya ko, at pamanatili kong sumuyo keka, ang aking oras ning kamatayan ko. Yanasa. Panalangin Aldoldo kang Santa Monica. Itamungan po, maligayang patalunan dingindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon mikeka, iting nobinaryo, ulining pamaninasami, king masikan mong pamamilatan, harapan ng ginutang Diyos. Karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, mga walgit, ulining kasalanan. Abinarang kalulungkod, ding pakakalulong indung, masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king elam mawibili, king kaparangalan, akapad ng bina, ring kayanakan. Ding katubale, nunemiela sa king ikalarong takot king Diyos, apanibataning tunay kabyasnan,
banting upaya, king pangabiyeming may kakasundo at may sasandub keti, apalaran ming miyabe-yabe mo naman karimbanwa. Antimoing pamiyabe bingeni, iko ning asaw mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. Panalangin para king Kalimang Aldo. Patulong naming Santa Monica, uli na puwarin itang kapibabatan mong alang sumbat, inyang tiyakwan mo ing kabugnutan, kapalpin mon, at karinatan ning asawa mong ipatrisyo, pagama mo po keka, king panyawad mo kesa, king Diyos, kaniting masampat a kabanalan, abinang kaministilan kay kami ing biti, baming api ako ing katalabiran o kasangitan ning parang tao, at anabangnan misa ing hanggang kasakitan, amiras keka king biti, Yanasa. Ipami, tsukabanwa misambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kairen mo, may pamintaning lub mo kete sulit antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ling sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, mo kaking grasing ginong Diyos sa tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Ipami, tsukabanwa, misambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng lub mo kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya paisawal king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, mo kaking grasing ginong Diyos sa tsukeka, noon kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Ipami, tsukabanwa, misambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng lub mo kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya paisawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mo kaking graseng ginong Diyos sa tsukeka, noon kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga, yanas. Pamupos sa panalangin. O mapamakalulong Diyos, tulad na ring malungkot, at bering manalig kaya ka. Ampat kayong pakalulo mo, lingusan mo at pekirandaman, ing dakal alwa ng Santa Monica, king pamibalik lub, ning anak ng Agustin. Pagkaalam mo sa po kaya kami, ulining pamamilatanda ilang adwa, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, ulining malagrasya mo, ulining ginuming Jesucristo ang anak mo, amponing Espiritu Santo, Yanasa. Kinagining Ipa, amponing anak, amponing Banal Espiritu. Amen. Amen. Para
sadyata na po para kikatang banal na misa. Mayapat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kikatang kapag musisyan, pakyabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones, kambeda rin karelang familia. Ding sponsor, Sister Puring Rivera, Sister Sheila Cadena, Dr. Natalie Rivera, Janel Yester Lamera, Mirna Lamera, CFC San Lorenzo, CFC Laput and Youth Council. Mr. and Mrs. Ray Diaz, Mr. and Mrs. Noel Musni, Mr. and Mrs. Nick Legaspi, Mr. and Mrs. Noli Legaspi, Mr. and Mrs. Nestor Timbanget, GEM Enterprises, Mr. Reynaldo Bautista, Mr. and Mrs. Joel Parungaw, Mr. and Mrs. Rafael Du, Mr. and Mrs. Tomas Pangan, Mr. and Mrs. Rodrigo Masanque, Mr. and Mrs. Ronnie Guado, Mr. and Mrs. Restituto Velasco, Mr. and Mrs. Rodrigo Sawal, Sister Encarnacion Cortez. Pasalamat ding makatuki, Mr. and Mrs. Villamor Tolentino and family, Liana Ariela Lamera, Joel Palma, Glyza Pabian, Merlin Tuason, Marilyn Mayati, Adela Di Macali. Special intention, Sianaida Kaliwliw, Cecilia Deirit, Trinidad Aldana. Birthday Thanksgiving Daddy, Joanne Solaros, Maria Liza Herrera, and Luz Salvador. Speedy Recovery, Rosemary Manalang, Angelo Bonus, Florencia de la Cruz, Christian Macabali, Alma Nogot, Bel Trinidad, Eugene Ong at Mirna Flores. Good Health, Jess Maglumob. Special Intention, Abigail Olivas, Winda Reyes, Dennis and Danica Simbulan. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Monica Jane, Ipolito, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Leonardo, Remedios, Wilmar, Rosita, Florentino, Maura, Lorenzo. Magkabetan po king dalita pamuklat. Oh,
Naginingib pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kan timurin. may payabak kay kay po, Maya payabak po mo. magandang morning. At sa araw pong ito, sa ikalimang araw ng ating pagganda para sa pista ng ating mahal na patron, ay ating pinagdiriwang ang kapistahan ng pagiging reyna ng mahal na Birhen Maria. Nya batangin nga bebeng matampanggan, kaniting kapag masusyan, amin ang talapamo at pagsisyan, din kasalanan tamo, anyaran tapamo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikay memili kang Maria, ban maging indo, ning bugtong mong anak. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, ikay makapagmula lang talausok, mayupayang Diyos, alang hanggang ipa, prinsipe ng kapayapan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, king kaya kang upaya, may katawan niyang tao, ing amano, king sepupunan, ning malabirhen Maria. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tatu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Uy, paming mayupaya, binyeme kaya kami, ingin duning kaya kang anak, ban maging reyna at indumi. Kapamilatan din kayang panalangin, makapakirake kaya sana king ligaya rin kaya kang anak king kayarian karimbanwa. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Magiramdam tamo po kay nga mano ng Ginoo. Pamamasang ibot, kilibro ning Propeta Isayas.
Kanita misa na panahon, may nga pakarinela, ring tribo ng Zebulun at Neptali. Dapot magdalayan dangalan, ing daratang nga panahon para karela. Manibat king Mediteraneo, papunta king Danias lagan, karing lugal at lipat ning Ordan, pati na king Galilea mismo, apanok ng anda, ring dayuan. Menakit lang sulong maragul, ding taong linakad king dalumdum, menok nangan la king kakarinan ang madalumdum. Dapot ngeni ing sala sa slagya karelangan, maragula tula imbinye mo karela o ginu, meging maligaya ing biyera king uli mo, matulala king mayap adepat mo karela, anti mo ing tula daring tao, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandyan aasamsam da. Uling impawod mo king batal da, kaya kayang leko, at pati na ing tambayok karing karelang pago. Ika o ginu, ing sinambut king bansa, amen alipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mula, anti mo ing pamanyang but mo, karing sundalos ning midyan, kanitang milabas a panawon. Ding botas daring sasagupang kawal, at ing uniformirang mengas ng daya, ing api, yang tumampos karela. Uling ing anak mi bayit ya para kaya katamu, ing metong anak alalaki miyabiya kaya katamu, at siya ing maging pamuntok tamu, mayawo siyang makapagmulalang talawusok, mayupayang Diyos, halanganggang igpa, prinsipi ning kapayapan. Amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. makiramdam ko o babaeng maging reyna, tingiran mo kakong amano. Makiramdam ka o babayeng maging reyna, tingiran mo ka kung amano. Makiramdam ka o babaeng maging reyna, tingiran mo kakong amano. Kaya kang kamag-anak at kabalen, kaya kalangan kalingwan, bustan mo ing legwan mong tagle, yang pagnasan ni ngari, yo ing ginumo, inya pamintuan me. Makiramdam ka o babayeng maging reyna, tingiran mo ka kung amano. Ing prinsesa king palasyo manuknangan, alayang kapara king kayang legwan, ing imala ng susulod, gewaya king gentong sinulad, king malagunang susulod ay imalan, makanyande king ari tayran, alalayan dering reynang damas, amiyarap mo naman king aring marangal. Makiramdam ka o babayeng maging reyna, tingiran mo ka kung amano. Miras laking tula at saya, at delano king palasyo ni ngari. Ika o ari, mika marakal kang anak alalaki, ban ka ring pipumpunan mo, manalili at maging ari. Gawan mo lang mamuntukan, amiral king meto ketawan. Makiramdam ka o babayeng maging reyna, tingiran mo ka kung amano. Parangalantaya po yung maya pabalita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Nuan ka o Birhen Maria, uling paniwalan mo, king ing balita na kaya kaning Ginu, mi paltutu. Alleluia, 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 Alleluia. Inginu mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo.
King panahon na ito, inarapan na lang Jesus, ding dakalataw, ang ponding kayang alagad at nga nakarela. Ding eskriba at pareseo, ilaring mirinan kayo payan palino, king batas ng Moises. Inya pamintuan nyo, at okyan ang nanumang iyutos da kaya kayo. Makanyan man, ila apusan, king darap tanda, uling era tutuparan ing karelang ipanaral. Manaptas lang mga bayat a karga, at papusan da karing tao. Kabangila naman, agyang metong muman karing talirida, ere kikimut, bansaw pandalang magkarga kareti. Pakitang tao mo, ing sablang dapat da. Albenyo nung nula anti pangalapad ding karelang pilakterya at pakakaba-kaba dala borlas ding karelang balabal. Maburilang tutong lulukluk karing kabisera ning makipamiestala at karing piling luklukan karing sinagoga. Tuturang buri ing pupugayan dala karing palengki at tausan dalang maestro. Dapat ikayo kay payawos maestro. Pablasang may kakapatad kayo ngan at metong kayo mo maestro. Ayaw sa pa, ing ninuman ketiking yato. Antinaning atin kayong metong mong ipa at chubanwa. Ni kayo payawos talaturo. Uling ating kayong metong mong talaturo. At siya, ing Kristo. Ing peka marangal dili kay kayo, ing maging talasuyuyo. Ing ninumang mitatasking sarili na mibabaya. At ing ninumang mibababa ki sarili na mitasya. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning. Good Payabak morning po, po, Pasibayo. Sa kalagitnaan po ng ating paganda sa ating pista, ito ngayon, sa ikalimang araw, pista ng Mahal na Birhen. No? Kailan pa lang na pinagdiwa natin ng isa niyang pista, noong August 15. Ano bang pista natin ng August 15? Assumption, ang pag-akyat ng Mahal na Birhen sa langit. No? Kaya parang oktaba ito, oktaba ng pag-akyat niya sa langit. At ito nga po ang pagiging reyna niya na dineklara din ng same Pope na nagdeklara ng pista ng solemnidad at dogma ng simbahan, ang pag-akyat sa langit ng Mahal na Birhen. At ito po ay si Pope Pius XII noong 1950s, 1954 to be exact. At ito pong kapisan ito ay isang parang logical follow-up lang dun sa pistang yon ng pag-akyat ng Mahal na Birhen sa langit. Di po ba sa Rosario katapos ng Assumption ay yung the Queenship of Mary, di ba? As Queen of Heaven and Earth. Doon parang ang ginugunita natin ang Panginoong Jesucristo mismo ang nagputong ng korona sa kanyang mahal na ina bilang reyna. Ngayon po sa ginawa ni Pope Pius XII, ang ginawa sa langit ay ngayon ginagawa dito sa mundo sa pamagitan ng simbahan. Ang pagpaparangal sa Mahal na Birhen bilang ating reyna. Para bagang dumaloy lang ang pagdiriwang sa langit ng pagiging reyna ng Mahal na Birhen dito sa lupa. At mayroon naman pong tunay na basihan si Pope Pius XII para ideklara yan. Kasi ito pong mga ganyang
parang pagdiriwang sa simbahan, pagsasaya sa simbahan, hindi naman parang ginawa na lang ganon ni Pope Pius, kundi isang matagal na proseso at matagal na naging tradisyon na ng simbahan. Actually po, 4th century pa lang, isang santo by the name of Saint Ephrem, binansagan ng Mahal na Birhen bilang the Lady and the Queen. At noong mga 11th to 13th century, yung mga dalubhasa sa pananampalataya, kasama na ang mga Franciscan order, Dominican order, gumawa ng mga hymns na patungkol sa Mahal na Birhen Maria as Queen of Heaven. At nandun yung Hail Holy Queen, yung Salve Regina. Kaya ito po'y naging popular, naging sikat sa mga mananampalatayang Katoliko bago pa man dineklara ni Pope Pius XII. At siyempre sa kanyang pagdeklara, ito'y naging opisyal at isang itinala niya sa libro ng simbahan. Kaya ito po yung ating pinagdiriwang ngayon, ang pagiging reyna ng Mahal na Birhen. At ano pong pinagbabasyan natin sa pagdiriwang na ito? At anong pinagbasihan ni Pope Pius XII para ideklara to? Well, dalawa lang po, no? Siyempre, ito po'y nakadugtong sa ating Panginoong Jesucristo. Dahil ang Panginoong Jesucristo, siya ang hari ng langit at lupa. So marapat lamang ang kanyang ina ay magiging reyna. Without Jesus, walang Maria. Kung hindi hari ang Panginoong Jesucristo, hindi reyna ang Mahal na Birhen. Lalo na, ang isang binigay po nating title sa Mahal na Birhen is the Mother of God. Ibig sabihin, pinanganak niya ang Diyos na naging tao, na nakibahagi, nakisalamuha sa atin, ang Panginoong Hesukristo. Actually, yan po yung sa Gospel of St. Luke, nung bisitahin ni Arkanghel Gabriel, ang Mahal na Birhen. Hail, full of grace, the Lord is with you. Yun po yung at sinabi na maglilihis siya na ang trono ni David ay mapapasa kanya. Ang tronong ito hindi magkakaroon ng hangganan. Siyempre, yun tinutukoy po ni Arkanghel Gabriel na isisilang ng Mahal na Birhen ay ang Panginoong Jesucristo ng kanyang paghahari ay hindi kailanman magtatapos, walang hangganan. At doon po sa visitation, no, yan din ang sinabi ni Elizabeth, no, yung nung sabi ni Elizabeth na sino ako para bisitahin ng ina ng aking Panginoon. Kaya ito po yung pinagbabasihan dito, mga biblical basis sa pagdeklara nito, na ang pagiging reyna ng Mahal na Birhen ay nakaugnay sa ating Panginoong Jesucristo bilang hari ng sanlibutan at siya naman bilang reyna ng langit at lupa. Yung pangalawa po, yung pangalawang basis, no, pero din sa nakadugtong ito sa ating Panginoong Jesucristo, ay ang pakikisa ng Mahal na Birhen sa kaligtasan ng sanlibutan. Ang pagtugon niya kay Arkanghel Gabriel ay ang kanyang pakikiisa sa plano ng Diyos ng kaligtasan para sa sanlibutan. Gayong siya'y nakibahagi, nakisa dito. Kaya ito yung
ating ding dahilan kung bakit siya ating dinadangal bilang reyna ng langit at lupa. At kung titignan po natin ito, ang title nito ng pagiging reyna ng Mahal na Birhen, parang honorific title, parang isang dekorasyon na titulo. Pero hindi po ganun eh. Kasi para sa atin, hindi decorative ang titulong ito sa Mahal na Birhen Maria. Hindi lang pampaganda sa kanyang pangalan, kundi kung paanong kanyang anak na hari at ipinakita ang pagiging hari at ito yung paglilingkod. So ganun din ang Mahal na Birhen. Ang title na pagiging reyna ay hindi lang parang palabok sa kanyang pangalan, kundi ito mismong buhay niya. Tulad ng kanyang anak, isang paglilingkod. Di po ba sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung gospel for today, parang binabanatan ng Panginoon yung mga pariseo kasi mahilig sila sa parangal. Yung sila'y kinikilala, na pinupugayan, yung ganyan, na mahilig sa mga titles. Pero ito pong sa Mahal na Birhen, hindi yung parang walang laman na title. O parang title lamang na walang kabuluhan, na walang laman. Kundi kung anong title niya, yun ang naging buhay niya. Kung ano ang parangal na binigay sa kanya, yun ang kanyang ipinakita at ipinamalas. Kaya para sa atin po, kung paanong ang Panginoong Jesucristo who came to serve, not to be served. So ganyan din ang ating Mahal na Birhen. Lalo na, nung bago nalagutan po ang hininga ng Panginoon, dun sa banal na krus, di ba? Yung isa sa mga huling sinabi ng Panginoon, sabi niya sa Mahal na Birhen, "Woman, behold thy son." At sabi niya kay Saint John, "Behold thy mother." Parang doon po ibinigay ng Panginoong Jesucristo, ang hari ng langit at lupa, ang pagkalinga rin, ang protection din ng isang nanay, ang nanay niya, sa mga alagad na tumatayo para sa simbahan. Sa Old Testament po, mayroon silang mayroong paniniwala o tradisyon na ang reyna ay may influence dun sa hari. So siguro dito po parang pinahiwatig ng Panginoong Jesucristo, "Here is my mother." Parang pakinggan niyo siya, lapitan niyo siya, dahil very close siya sa kanya. Ano man ang hilingin through her ay pagkakaloob. Ganyan naman po tayo, di ba? Malapit tayo sa ating mga nanay. Kung minsan nga, para humingi ka sa isang tao ng pabor, maganda ring lapitan yung kanilang nanay. Kasi malambot ang puso ng mga anak sa kanilang nanay. Parang hindi nila kayang ipahiya, hindi nila kayang tanggihan. So ito, ang Mahal na Birhen, na sa banal na krus ay binigay ng Panginoon, ng Panginoon sa kanyang mga lagad, sa atin bilang mga lagad ng Panginoon, ang simbahan. Kaya ito rin po yung pagbabasihan, yung consecration to the heart of Mary. Ito pala sinimulan ni Pope Pius XII din, na ating italaga, ikonsegra ang buong mundo, ang buong katauhan sa proteksyon ng Mahal na Birhen. Lalo in times of trouble, in times of plagues,
in times of war. At angkop na angkop po sa panahong ito ng pandemya, itong matagal nang naging tradisyon ng simbahan, approaching, going to Mama Mary for protection. Ito rin po ang ating ginagawa ngayon. Tignan niyo po yung ating Oratio Imperata. Right after that prayer, mayroon tayong panalangin sa Mahal na Birhen. And our ancestors in the Catholic faith have done this before. And tinanggap nilang biyaya ng protection. Ganyan din ang ating paniniwala ngayon na through Mary, through her prayers, He will bring us closer to His Son. Pati na yung ating mga panibugho, mga panalangin, mga takot, pangamba, kahilingan. At sa bilang panghuli po, while we come to Mama Mary for protection, ang araw na ito ng kanyang pagiging reyna ay maging paalala din sana sa atin na ang ating mga titulo na dala-dala sa buhay ay sana ngay hindi lang mga dekorasyon sa ating pangalan, kundi tumutukoy sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw. Mayroon po kasi talaga mga taong matakaw lang sa titles. Tulad nga rito sa Ebanghelyo, gusto yung pinupugayan at kinikilala. Pero hanggang pangalan lang. Taliwas ang kanilang ginagawa sa kanilang titulo. Well, di po ba kagalang-galang na congressman, ganyan, pero hindi naman pala kagalang-galang. Ngayon ay mga congressman sila. Ang panahon pong ito'y pagpapaalala ng Mahal na Birhen Maria, ang nagsabuhay ng tunay na pagiging reyna, para kung ano man pong nakadugtong na titulo sa ating pangalan, ay hindi lamang titulo na walang laman, kundi ito'y tumuturo sa tunay nating ginagawa sa araw-araw. Isang tunay na paglilingkod, pagmamalasakit sa bayan. Ano man po yan, whether doktor, engineer, kami Reverend Father, kagalang-galang na senador, ito pong lahat ng ito ay hindi lang nagpapamalas ng kung anong naabot sa buhay, kundi they speak of service for all the people. At sana nga, yun ang mangyari sa lahat. Amen. Ngayon po ay ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na Kanyang inihabilin sa Kanyang mahal na Ina doon sa banal na krus. Ating pong isasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia at dingkayang pamuntok, kalupaning Birhen Maria, manatiliya sanang mapakumbaba at mapamintuking Diyos, maging imakulada ng esposang Kristo, king ningning ning banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin kay katang pamuntok layko, at alastas dasana ing Diyos, parangalanala, ring mapakumbaba, dapat libakan nala ring mapagmatas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang babayi, king mabilog ayato, abalurasana, iba't king Birhen Maria, nung makananong maging mahinhin at malinis,
ban ataguyo doring lalaking misane, king kayapan, imbes na managyag king kaibagan, at tukso ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin kaya katang sarili, para titasan ng mikatapat at kabilugan a pusong debosyon kang Maria, emo kapamilatan ding amano, nune baboning sabla, king pamanuki ka rin kaya ng alimbawa kapamilataning pamanupad, king kaburyaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, sing kang grasya, may mga karing pagmumulala na bagay-bagay, King Birhen Maria. Uling tapat siya, king pamibule-bule, king kang amano, at king pamanupad, king banal mong kaburyan. Ituro mo king makyapos kaya, banketa, kambena, malyari king miras, king ligay banwa, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo po yung dalit parking pamagsadya karingay. Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, silpang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ngening pagmasusyan mi, ing piyesta ng Birhen Maria, darang milareting ayin mit panalangin. Mananasanang ikristo mi daon king kayang sarili, anting meto nga ganap pa sakripisyo, idalane ing mabilog a ketawan, king kapayapan at lugod, ning kay kang kayarian. Anunuya mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kan timurin. yat nayo ren puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kabang pagmasusyan ning pangarina ning nuan a Birhen Maria. Kapamilatan ning upayan ing Banal Espiritu, ing meging Birhen ng Hindu ning bugtong mong anak, ing ginuming Jesucristo, ang kapilan man sulu ning yato. Kapamilatan ding koro ring angeles at ding sablang upayan ning banwa, pupurian dat sa samban ning kekang ligaya. Ulinita pakyabe ming kekeng siwala king karela at ngaming kakanta.
Aping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malalalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene, karing kayang disipulo nga nam, kunan niya itikongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, yung kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pang subli ng may biyaning anak mo. Darami kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan. Nahiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Apang babaming pagamuha mo, king ikaming hansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong uning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban may ganap yung lugod, kambi ng Francisco, o kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalang talasuyo mong, diamong Pax at Larry, Camberi Domingo Senior at Junior, at Monica Jane. Ading aliwa pang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ang kayabe ng Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ang kayang esposo, kayabe ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Thank you.
Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panood mi, banking kasopan, ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesus Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang lawin mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangang ga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Yan pang tayo pa yung waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may ahos king apunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may git, king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kining puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos, ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamatena karing dakal at tao. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapumi kaya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi kaya ka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pengan ming tinapi ning banwa. Ike naman sanang parangal, king kapigaganakan, king Birhen Maria. Misa na yaldo, makapakisulo kami, king kekang bangketi, ning alanganggang di. Itiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ang ipa, ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan at parating magsikap makyapos, king masanting na at mahip ng alimbawa,
ning Reyna at Indong at Yubanwa. Salamat, King Diyos. Salamat, Maya Pauras Kakaingan. Magandang araw, maraming salamat. At mimingats kayo po, Kempong Public Ned, atin tamong ordinance ngayon is magsulod tana namang face shield. Ano ka rin taman, para makasawap tamo po, kayong pang sugpo, nining virus. Sige po, thank you very much.